Tàtari iant fatu su sciopero po su rimboschimentu, iant mobilitau su batallioni de is carabineris e totu, ma fut abarrau unu mese serrà sa 'idda. Crastus sa strada noa, sa strada chi andat a Gelavonniga, unu pagu 'e crastus incuni, in ea in Niedì cantu naraus in s'intrada naturalmente de de matessi de Elini. Infati iant schedau unu fracu in bidda s'annu, ddi nant a Ciccia, a Peppinu, a Egidiu. Andaus naturalmente a iscontru cun is carabineris, però parit ca non dd'iant arrestau, totu segnalaus però non dd'iant arrestau. Benniu su su vescovu 'e Lanusè, però in favore a sa popolazione. Poita dd'iant fatu? Dd'iant fatu ca fut, faiant su turnu is operajus, fut a ses meses ses meses, ses meses una scuadra e ses meses s'aturu. In is ateras biddas est abarrau sempri cussu cussu sistema, invece innoi de cussu de cussu sciopero chi iant fatu, iant fatu unu cuntratu e centu operajus sempri ocupaus, poita Arzani iat donau unu fracu de de terrenu a a sa forestali, capito, no est cumenti donant su terrenu e non si dat gosi, no? Ma unu treulu legiu, unu treulu legiu, essiat naturalmente in is, ite ddi nant, in is retes natzionalis, no est ca. Però no iant mollau, iant otentu. Iant fatu puru unu sciopero po su palatziu scolasticu, depiant fari su palatziu scolasticu, ddu 'oliant fari in Olla in custu bixinau, però sa genti si fut opposta ca non ddu 'oliant in custu bixinau in Olle su. E tando sa gente iant iant carriau iant noleggiau una corriera, no isciu si est de Aresu no, e funt e funt partius po andare a Casteddu. In Murera ddus ant blocaus e ddis ant nau torrai in segus ca giai non ddu faint prus inguni, ddu faint in piazza Roma, torraus. E poi scioperos po su cantieri, po su traballu in Olle Dd'eus fatu biri candu ddoi feus su rezimentu era a Nuoro, iaus ocupau sa totu sa sede de sa de sa forestali, nd'eus si funt secius totu in is postus de is impiegaus, impiegaus a foras e nosu secius inguni. Nosu eus fatu unu scioperu ritengo meda importanti, su scioperu candu eus otentu sa paridadi salariali in cartiera, poita nosu fustis s'otava categoria, is urtimus, propriu s'urtima categoria de totu Italia e quindi paghiaus pighiaus unu stipendiu de famini, non si podiat andai ainnanti, fut tropu pagu e aus fatu su scioperu, est partiu de Arbatax e aus otentu sa paridadi salariali in totu s'Italia. A Trieste, faendi ot'oras, i pigàt otantamilla francus, In cartiera de Arba faendo doaxi oras indi pigat coranta, una cosa ingiusta. A su doppiu e prus, a su doppiu e prus. Eh, poite ca custa zona salariali fut gabbia salariali esatamente si narat. E nosu fustis cun d'unu cun d'una borsixedda, una perra de pistoccu, unu uconi 'e casu, unu bidoni 'e abba, custu fut su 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 papari nostu cussas dis. No non mi subengiat cantu dis nci aus postu de scioperu, custu non mi ddu subengiu, però erano parecchi giorni.